Сикӏыжа мыгъуэт, къэзгъэзэжащ армыхъумэ. Сыт щхьэкӏэ? Зи щхьэкӏэм ущӏэмыупщӏэ, Хьэтыкъуэпщ. Тыркумкӏэ бгъэзат, хьэмэ Балканымкӏэ зебгъэхьат? Тӏумкӏи сыкӏуакъым. Нытӏэ дэнэ? Нэгъуэщӏ кӏуапӏэ щыӏэ? Дунейр инщ, Хьэтыкъуэпщ. Дэнэкӏи гъазэ. А зы дыгъэращ зи закъуэр, мазэмрэ абырэ. Сэ Кипр нэс сыкӏуат. Кипр жыпӏа? Дэнэ иджы ар? А, ущӏэмыупщӏэ. Алыджхэм сахэзэгъэн си гугъати, дэнэ? Жыжьэу уахыхьэ хъунукъым. Хьэтыкъуэпщыр дзэ зришэу Мухьэмэд ӏэмин и лъэныкъуэм къыдэщӏу зыкъомрэ зэуащ. Хьэтыкъуей ӏэщэ зезыхьэфу дэсыр дзэм хэтт. ӏэщэ-фащэкӏэ хуэмыщӏа яхэмыту, уеблэмэ топищ хуэдизи яӏэт. ӏэщэ-фащэ къызыхуэгъуэти иӏэт, Ибрэхьим пэщэкӏэ еджэу. Ибрэхьимыр тырку лъэрызехьэт, унэфӏи ищӏауэ псы ӏуфэм ӏуст, тыкуэн иӏэу. Тыкуэным щӏэлъу плъагъур тутын, сэ, лэныстэ, шыгъу, щэкӏ, щӏакхъуэ сыт хуэдэхэрат. Къищэхури куэд хъуртэкъым. Бжэныфэ, дыжьын, хъурыфэ, цӏыхубз щӏыӏу, бгырыпх, нэгъуэщӏ ӏэджи. Ауэ Ибрэхьим нэхъ гугъу зыдехьыр нэкӏэ плъагъунутэкъым. Хьэтыкъуэпщымрэ абырэ зэгурыӏуауэ, Хьэтыкъуэпщым купецыр зыхуейм хуэдиз сыт ищӏысри къыхуригъашэрт, модрейм ӏэщэ, фоч, гын, топышэ сытхэр щэхуу Тыркум къришырти, и щӏыунэшхуэм къыщӏилъхьэрт, Хьэтыкъуэпщым фӏэкӏа псэ зыӏутым гу лъримыгъатэу. ӏэщэ-фащэ къызэрашэ кхъуафэжьейр игъащӏэкӏэ умылъагъуну къамыл ӏувым халъафэрти хэлът. Езы Хьэтыкъуэпщыр зауэм хуэӏэзэт, плъырхэр аткӏэ-мыткӏэ игъэтӏысауэ, урысыдзэ жыжьэу къакӏуэу ялъэгъуамэ, япэ къэзылъэгъуар джэрт: Ей, Мэзкуу! Мэзкуу, Мэзкуу! жиӏэу. Ар зэхэзыхым адкӏэ яжриӏэрт, хъыбарыр икӏэщӏыпӏэкӏэ здынэсыпхъэм нагъэсырти, Хьэтыкъуэпщым унафэ ищӏырт. Топхэр зытеубыдапхъэм траубыдэрти, абдежым урысыдзэ къакӏуэр къызэрысу къеуэрт. Фоч зыӏыгъхэр аткӏэ-мыткӏэ мывэ къуагъым къуэсу, шабзэ зиӏэри апхуэдэу. Аузым и зэвыпӏэм къыдэхута урысыдзэм мыхьыр ирагъэхьырт. Дзэр икӏуэтыжу хуежьэмэ, яужьым шуудзэр Хьэтыкъуэпщыр я пашэу ятеуэрти, псэууэ яӏэщӏэкӏыр закъуэтӏакъуэт. А къуажитӏ къырым итӏысхьауэ исым ӏэмал хуамыгъуэту урысыдзэр куэдрэ елӏэлӏащ. Икӏэм-икӏэжым аузым и лъэныкъуитӏымкӏэ топ тезу къытрагъэувэри, къуажитӏым къыдэуэурэ зыхагъэщахэ щыхъум, Хьэтыкъуэпщым лӏыкӏуэ игъэкӏуащ, Топауэр щывгъэти, си гугъу къэвмыщӏ, къуажитӏри Тыркум докӏыж, жаӏэри. Урысхэри зыхуейр арат, иджы мес, я къуажэпщыр я гъусэу псым икӏыжыну макӏуэ. Мо гум ису слъагъур уи унэгуащэра? жиӏэу Хьэтыкъуэпщым и щӏопщыр Дэфэрэдж дежкӏэ щишийм, Бэрчо занщӏэу къэнэщхъеящ. Унэгуащэ мыгъуэр сиӏэжатэмэ, ар зыгуэрти. Ау, Тхьэм пщимыгъэгъупщэкӏэ, абы къимыгъэщӏар уи гъащӏэм Тхьэм къыпищэ. Узыншэу, Бэрчо, уи гъуэгу дахэ ухъу. Уэри дэнэкӏэ бгъазэми, я нэхъыфӏым Тхьэм ухуигъазэ. Шур елъэдэкъауэри, и гъуситӏри и бгъуитӏым щыту ежьэжащ. Лъэсу кӏуэ къомыр здэкӏуа лъэныкъуэмкӏэ. Абы къагъэхъея сабэр джабэм щхьэщытащ куэдрэ, дунейр уэму, жьапщэ лъэпкъ щыӏэтэкъыми.